हाय गाइस, वेलकम टू ukeguide। आज के लेसन में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे प्ले कर सकते हैं द वेरी पॉपुलर सॉन्ग लव यू जिंदगी फ्रॉम द मूवी डियर जिंदगी। सो गाइस, बिफोर वी मूव अहेड मेक श्योर यू हिट लाइक एंड सब्सक्राइब टू ukeguide, क्योंकि अच्छे लेसन्स तभी आएंगे जब आप दिल खोल कर ukeguide को सपोर्ट करोगे। सो प्लीज़ डू सब्सक्राइब, डू सपोर्ट मी, इट्स इम्पॉर्टेंट। नाउ वंस you're done, you take out your uke. Tune your uke in standard tune. And let's start with the lesson. तो गाइस, सबसे पहले बात करते हैं कॉर्ड्स की। और इस सॉन्ग को प्ले करने के लिए आपको चाहिए 5 आसान से कॉर्ड्स, और वो कॉर्ड्स हैं कॉर्ड सी, कॉर्ड ए माइनर, कॉर्ड एफ, कॉर्ड जी एंड कॉर्ड डी माइनर। आई एम श्योर आप में से काफ़ी लोगों को ये कॉर्ड्स ऑलरेडी प्ले करने आते होंगे, बट इन केस यू डोंट, देन लेट्स लर्न फर्स्ट हाउ टू प्ले दीज कॉर्ड्स. But in case you want to skip this section, then you can move directly to the strum part and start learning. So to play chord C, you need to place your ring finger on 3rd fret 1st string, and chord C should sound like this. To play chord A minor, you need to place your middle finger on 2nd fret 4th string, and chord A minor should sound like this. To play chord F, you need to place your index finger on 1st fret 2nd string and your middle finger on 2nd fret 4th string, and chord F should sound like this. To play chord G, you need to place your index finger on 2nd fret 3rd string, your middle finger on 2nd fret 1st string and your ring finger on 3rd fret 2nd string, and chord G should sound like this. To play chord D minor, you need to place your index finger on 2nd fret 1st string, your middle finger on 2nd fret 4th string and your ring finger on 2nd fret 3rd string, and chord D minor should sound like this. तो गाइज, अब बात करते हैं स्ट्रमिंग पैटर्न की, और इस सॉन्ग में हम यूज़ करने वाले हैं 2 स्ट्रमिंग पैटर्न्स। तो जो हमारा पहला स्ट्रमिंग पैटर्न है, यू विल बी यूजिंग इट इन वर्स पार्ट्स, एंड जो हमारा दूसरा स्ट्रमिंग पैटर्न है, यू विल बी यूजिंग इट इन प्री कोरस एंड कोरस पार्ट्स। तो जो हमारा पहला स्ट्रमिंग पैटर्न है वो कुछ इस तरह से साउंड करेगा। ओके, सो वी हैव 4 डाउन स्ट्रोक्स, सो डाउन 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 डाउन, और आप इसको प्ले करेंगे कुछ इस तरह से। तो पहले स्ट्रोक में यू यूज अ लाइटर फोर्स लाइक दिस। ओके, जस्ट use your index finger, or if you want to use your thumb you can also do that. So just use a light force, and then in the next stroke you have to use more force like this. Okay, so down down, then in the third stroke again you will be using lighter force, and then in 4th stroke again you will be using more force. So now when you apply this pattern on a particular chord, it should sound like this. Now बात करते हैं हमारे दूसरे स्ट्रमिंग पैटर्न की, और जो हमारा दूसरा स्ट्रमिंग पैटर्न है वो कुछ इस तरह से साउंड करेगा। So down down up up down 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 up up down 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 up up down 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 up up down down. So guys, now let's discuss each section of this song step by step. So we'll be starting with verse part, और वर्स पार्ट में जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया था, that we'll be using our first pattern, that is down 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 down. ओके, तो अब स्टार्ट करते हैं वर्स पार्ट को। तो वर्स पार्ट के लिए जो हमारे कॉर्ड्स होंगे वो होंगे कॉर्ड सी, उसके बाद कॉर्ड ए माइनर,
then chord G, and then chord D minor. ओके तो वर्स पार्ट को प्ले करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है. यू यूज़ chords in this order. So chord C, A minor, G and D minor, and you play our first pattern one time per chord. Okay, so let me show you how it will sound. Now the next section of this song would be pre-chorus, and pre-chorus को play करने के लिए we will be using our second strumming pattern, that is down down up up down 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 up up down down. Okay, and जो हमारे chords होंगे pre-chorus में वो कुछ इस order में होंगे. chord C, chord F, chord C, chord G, उसके बाद chord C, chord F, chord C, chord G, and then in the end you'll play chord D minor. Alright, तो chords कुछ इस order में होंगे और जो हमारा strumming pattern है उसको हम use करने वाले हैं one time per chord. So let's start. तो chord D minor के लिए आप या तो एक सिंगल डाउन स्ट्रोक कर सकते हो लाइक दिस, या फिर यू कीप ऑन प्लेइंग योर पैटर्न और उसके बाद एक डाउन स्ट्रोक कर सकते हो लाइक दिस. नाउ इन कोरस पार्ट वी अगेन यूज आवर सेकेंड स्ट्रमिंग पैटर्न. सो द स्ट्रमिंग पैटर्न इज डाउन डाउन अप डाउन डाउन. ऑलराइट, एंड द ऑर्डर ऑफ chords would be chord C, chord G, chord D minor and chord F. So now let me quickly play this part for you and show you how it will sound. So again it's very straightforward. हमारा जो स्ट्रमिंग पैटर्न है हम उसको प्ले कर रहे हैं एग्जैक्टली वन टाइम पर कॉर्ड, एंड दैट्स हाउ यू प्ले कोरस पार्ट. तो गाइस कोरस के बाद विल बी प्लेइंग वर्स 2, और वर्स 2 में जो हमारा कॉर्ड्स का ऑर्डर होगा वो कुछ इस तरह से दिखेगा. सो कॉर्ड C, कॉर्ड A माइनर, कॉर्ड F एंड कॉर्ड G. नाउ इस सेक्शन को प्ले करने के लिए इफ़ यू वांट यू कैन यूज़ अनदर स्ट्रमिंग पैटर्न दैट इज़ डाउन डाउन अप डाउन. ओके, सो यूज़ इट ऑन ऑल द chords like this. Okay, or if you want you can use single down strokes to play all chords like this. So guys, once you're done with this part, you have to play pre-chorus and then you play chorus part. So that's how you play the entire song. So guys, to play this song, I'll be using a capo and placing it on 2nd fret. Now this is just to adjust my scale. Now in case you don't have a capo, then don't worry, you can play entire song without a capo and just use the basic instructions to play the song. 1 2 3 go. जो दिल से लगे उसे कह दो हाय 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 हाय, जो दिल ना लगे उसे कह दो बाय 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 बाय. आने दो दिल में आ जाने दो, कह दो मुस्कुरा
घबराहट को हाय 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 जाने दो दिल से चले जाने दो, कह दो घबराहट को बाय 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 बाय। लव यू जिंदगी, लव यू जिंदगी, लव यू जिंदगी, लव मी जिंदगी, लव यू जिंदगी, love you zindagi, love you zindagi, love me zindagi। छुड़ा कर तू मेरा चल ले, कभी हाथ छुड़ा कर मैं तेरा चल दूं। तू थोड़ी सी मुड़ी है, मैं थोड़ी सी मुड़ी हूँ, क्या खूब ये जोड़ी है तेरी मेरी। आने दो दिल में आ जाने दो, कह दो मुस्कुराहट को हाय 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 जाने दो दिल से चले जाने दो, कह दो घबराहट को बाय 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 बाय। लव यू जिंदगी, लव यू जिंदगी, लव यू जिंदगी, लव मी जिंदगी, love you zindagi, love you zindagi, love you zindagi, love me zindagi। So guys, that's it for now. I'm sure you must have liked this lesson. Please subscribe to ukeguide and make sure you hit the bell icon, and I'll see you next week with an amazing lesson. So until then, do take care and bye bye.